Myanmar laga Sagaing aro Mandalay Division te March 28 din te 7.7 magnitude thaka earthquake pra maria nimite manu bishi dukh pai kena thaka homoi te Yangon Region Naga Cultural Committee pra ekta emergency relief organize kuri thaka janai dishe. Statement ekta te committee pra koishe etu jaga khan te Naga manu thakia aro students khan kun laga jan bi harai dia nai, kintu tai khan bishi laga ghor, factories aro saman khan bia kuri dia koi ase. Committee pra etu nimite Naga manu khan kun tai khan ke madad kuribole mon ase, tai khan donation dibole paribo, contact number screen te di kena pabo. Janai dibo, Friday te earthquake bishi dangor ekta ahi kena Myanmar aro Thailand te lagishe. Aji laga khobor pa hisab te Myanmar te itya tak manu 2056 manu murishe aro 3900 nishina jokhom pai kena ase. Myanmar junta koi ase ki itya 270 nishina manu hari kena ase.